a ngahte in ah, Topa Jesu pen damsak thei pa hi. Ahi zong a taktak ah bang pawlkhat hong um lo hiam cih leh Pasian ahi hiam, mate, Pasian hi cih ding ciangin ah, haksa sa ci nei maw. Tua tawh kisai in a dang teng bel um thei lel ci nei maw, sang thei lel. Ahi zongin ah Pasian ding taktak ciangin ah san haksa, bang hangin ah san haksa uh hiam cih leh, a den a i Lai Siangtho simna ah, i Lai Siangtho Philippi a lian 2 a neu 6 pan 11, tua sungah Topa Jesu i kiniamkhiatna hang, kiniamkhiat lua ahih cianga sang zo lo hi mai, mate. Muslimte i upna bangah gen ding ci leng Pasian pen a vanglian a thahat, God is sovereign. Pasian pen lian mahmah ahih tak ciangin ah mihing in ah hong piang thei ngei lo ding hi, ci ahi ve amau i up, mate. Pasian in ah na lian mahmah sem zo napi, mihing a a kipiansak ding pen, amah le amah a kipiansak pen sang zo lo uh hi mawk. Tua bangte pawl, tua hunte pawl ah, hih hun tak ciangin ah Khristian i hihna tawh Topa Jesu i hong kiniamkhiatna i a thu, i a thupitna, mate, tua hong kilangsak. I Lai Siangtho ah step khat pai ni maw. Next slide ah. Next slide. Kimu tak kei ven maw taw. Kimu tak kei hi sung pan a. Ka mit khawng a mang pian maw le sung kimu. Ok, ok. Ai sung pan a. A kimu zo hia? Simkhawm ni maw, a masa Philippi a lian 2 a neu 6. Jesu Khrih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi, ci. Philippi a lian 2 a neu 6na in Pasian pianzia ci-in Mikang pau in ah the form, mate, form, pongtadan, na form hoih tak ei, na duang hoih tak ei i cih in Pasian i a zia maw tua, a pianzia ci-in ah i Lai Siangtho sungah kigelh. Pasian tawh a kibat theih nading, i form a kibat theih nading ahi maw taw. Form hoih kei dan a na hoih nop uh leh gym pai ding cih dan e, tua dante pawl. Topa Jesu tawh Pasian tawh kizop theih nading a maw, pianzia tawh ci. Tuate hih dan a a pianzia a kibat theih nadingin ah thatang hat thu tawh suang lo hi ci, mate. Robbery, na khat bang hi leh, inn sung bang leh va tuh, mate, va tuh. Thatang hat thu tawh, mi khat in ah zia nei dingin ah, zia khualtawng i a na pen va sutgawp, mate, tua. Va sutgawp cih tua bang lam hi lo hi, mate. In, ahih kei leh ama i om loh laitak va pai i sim ding le tua va guksak ding ci ahi zong maw, tua dan in ah, Topa Jesu in ah hi lo hi. Kiniamkhiat zaw in ah Pasian pianzia le lim le mel ci-in ah the image of God, the form and image of God. A tua kilamdanna hi in, hihte en suk lehang Johan a lian 1 a neu 1na ah a kilamdanna. Tua tun Pasian pianzia ahihna, Pasian pianzia koi bang hiam mate. Ina Pasian, a masa ina i theihtheihsa hi Johan a lian 1 a neu 1na a kipat cilin thu amah maw, hih sung a tomin ang gelh ziau. Tua thu ina, Pasian ahi hi. Maw, a mai-ah om lai mah, dawt thum koi ka ci, a mai-ah thu om lai dei ve hin. Tua thu ina Pasian ahi, a kipat cilin Pasian thu, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu pen Pasian ahi hi. Mate, ina i Pasian i cih pen i suak kammal, Teizang Lai Siangtho sim khaten a kipat cilin kammal om a, tua kammal ina bang ci a, Pasian tawh omkhawm a, tua kammal in Pasian ahi hi. Ei pau a zong maw hin kigelh ta ci ne. A nihna, John a lian 1 a neu 3na, na khempeuh thu tawh kipiangsak a ci hin. Tua Pasian tawh kipiangsak, Topa Jesu tawh kipiangsak a, hih ina bang gen hiam cih leh, Pasian ina piangsak pa, creator, mate, creator ahihna hih sung mun pana hong kilak. Tua thu ina dena Topa Jesu gen leuleu, mate, i sawm leh a lian 3, i simkhawm diam, a lian 1, John a lian 1 a neu 3 ka gelh teng. Na khempeuh, na khempeuh thu tawh kipiangsak a, A piang khempeuh thu tawh loin a kipiangsak om lo hi. All things were created through him. Nothing was created without him. Amah lo tawh a kipiangsak khat zong om lo hi ci. Hih in Pasian pen piangsak pa hihna. Dena i cih Pasian i a zia, a pianzia teng a gengen. Hih in ah tua thu i a pianzia teng le Pasian i pianzia teng a gengenna. Next slide en ni maw, next slide ah. John a lian 1 a neu 12-na, tua thu mihing in piang maw, Word became flesh. Hih in ah, John a lian 1 neu 14-na i sim takte dena i cih tua thu pen mihing, dena tua thu in ah na khempeuh bawl, tua thu in ah Pasian, tua thu in ah mihing a hong piang hi ta ve. Mihing a hong piang in ah Pasian pianzia le Topa Jesu i pianzia a kibatbatna, mete a kibat totona a gen suksuk. Johan a lian 1 a neu 18-na sungah maw, Johan a lian 1 a neu simkhawm diam. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi Tapa khat bek in Pasian hong kilangsak hi. Pasian kuamah in ah mu ngei lo mete. Hih in tua i cianga Pasian i a zia i cih takte a kimu thei lo. Pasian i a dan, a duang i ci zong bang ahi zong, Pasian a mukha penpen kua hiam cih leh Moses ahi in ah a nungzang mukha ci in ah, i zang in ah, Paikhiatna lian 33-na sung en leng, Mosi pen leitunga midik pen, mete lungduai pen i ci mah napi in, Israel-te thu mang mahmah lo i ci a maw taw, amah zong a lung na ke ngeungau ahi ve. In Israel-te bangzah ta no ngawng khauhte, dia ngawng khauh bel taklam kawi na ciang kawi nuam lo maw taw. Veilam kawi na ciang a kawi nuam lo, a thumang bel lote cihna hi ve. Hihte peuhmah ken uk zo nawn kei ning ci a, makaih zo nawn kei ning ci-in ah hong lungke demdam sam ai Pasian aw. Hih mual panin ah, hih Sinai mual panin ah hihte tawh ka paikhiat kik ding uh leh, na ompihna hong lak in, ci mate Pasian in, Pasian in lo, Mosi in ah, na ompihna, na vangliatna hong lak in a cih leh, Pasian in a bang ci a, tua hi leh ci, suang pangah na kibu in, mate suang pangah kibu in ah, a nungzang, mate a nungzang musak hi ci. I thei ngei na, zang ei mate. Suangpi kitam sung, keima kha hong liasak. Tua langpaina mate Pasian in ah, a itna suang sungah kei hong hum hi, hong sel hi a cihna mate tua. Tangthu mate tua Moses tung pana a na kiphuak hi na hi in. Pasian pen kuamah in mu ngei lo, Moses in bel a nungzang mu ngei maw. Hi in tua a kimu thei lo Pasian pen mihingte a kimuh theih nading a, mihingte in i muh theih nading a, a hong kilangkhiasak Topa Jesu hi mate, hong suakkhiasak a Pasian hi a cihna. Korintu, ama Kolose lian 1 neu 15-na, Khrih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, the image of the invisible God ci-in hi in. Topa Jesu pen a kimu thei lo Pasian lim, Pasian pianzia khempeuh nei in, ahi zong tua pen ei khempeuh in a Pasian pianzia i tel theih nading a, amah hong kilangkhia, Pasian pianzia hong kilangkhia a, hong piang hi cih tua. Hebrew a lian 1 a neu 3-na zong tua Tapa in a Pasian minthanna vang hong tangkhiasak hi. Pasian minthanna, a vangliatna, ama in a sepna tua teng khempeuh Topa Jesu in a hong lakkhia, hong tangkhiasak maw, Pasian lim taktak ahihna pen hong pua hi cih tua. In Topa Jesu kiniamkhiatna maw hi in, hong paina in kiniamkhiatna. Next slide, a zo di tang e. Zo di ya he, mihing lim, sila lim, mihing lim la a Topa Jesu hong pai. Hih sungah bond servant mate, bond servant ci-in a sila lim. I simkhawm leuleu diam, nih, sagih le giat. Amah kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Paikhiatna ma zong sim lai ni maw? A Topa in phimpi khat tawh ama bil vuhsak ding a, amah in a nuntak tawntung ama na sepsak ding hi. Hih Paikhiatna 21 a neu, 21na mete simsuk leng hih a neu 6 i tun ciang bang phawk ding hiam cih leh, bang tangthu mu ding hiam cih leh, Israel mite in ah sila a om takteh kum 6 a cin khit teh maw, Jew mite in ah sila kum 6, a kum 7na teng tua sila panin ah kisuaktasak ding hi ci tua. In, suahtak kum maw, Jubilee cih khawng thei bang maw, kum 50 cin teh tua mah banga salte zong kum 7 tak ciangin ah ciahsak thei hi ci. Ahi zong tua salpa salnu in ah, a pu kiang panin ah a taikhiat nop kei leh, kei na sal mah in ah hong koihsuak in, hong ciahsak kei in, ci-a thukim a mete a sal, a pu tungah, a topa tungah thu a ngen leh a tua sal pen, a topa in ah sam dingin ah a bilvut ding hi ci ve, kawmzawl tung maw, a bilvut ding. In ah tua in ah bang limlak hiam cih leh khangtawn, khangtawn sal suahna. Kei pen nang a ding ah keima ut thu tawh na sal, ka nuntak tawntungin ah na sal suakta ding hi ci, kipiakkhiatna hi ci. Ut thu a sal suak hi ta tua. In zawh thawh thu a sal suaksak hi lo. Zawn man, mete, ahih kei leh, thuzawh, thazawh, maw, simmawh man a suak hi lo in, hih pen amah le amah kiphal tawm a sal suahna. Topa Jesu pen, a Pa i hihgawmna tawh a suak hi lo in ah, amah le amah a kiphalna tawh, sila lim lai-in ah hong pai hi, mete a kiniamkhiatna tua gen. Next slide maw, next slide pai leuleu ni. Isaiah, hiah silate i, bangci dih a sila lim la a amah i kalsuan zia maw, sim lai ni maw. Isaiah lian 50 a neu 6 le 7, a neu 6na, hong sate ka nung ka dawh a, ka khamul in a hong kai mite ka pang ka dawh hi. Maizumna le cilphihna panin ka maitang ka hei kei hi. Topa Pasian in kei hong huh hi. Tua ahih ciangin cih nading thei loin ka om kei hi. Tua ahih manin ka thuak tentan a hong maizumsak lo ding hi, ci-in ka thei hi. Bawlsiatna teng pen bangci, thuak tentan hi mawk ahi ve, Pasian in hong gum ding hi ci. Dente hi a gupkhiatna zong om ding maw. Pai leuleu diam, next slide. He, a tawpna, a tawpna maw. Simkhawm ni, Philippi, Philippi a lian 2 a neu 9 pan 11. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung leitung leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, Jesu Khrih in Topa ahi hi ci-in tangko-in Pa Pasian a minthangsak ding uh hi. Sawltak lian 2 a neu 36na, tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrih in a bawl khitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un, a ci hi. Hong kiniamkhiat, hong tuahsukna pen, Pasian i lim la ahihna tua hong lakkhia ding. Tuate tua hong lakkhiat khit teh bang om hiam cih leh, a nuai-a i sim tawh kituak dingin a neu 10na leng, tua ahih manin vantung leinuai-ah, a sep khit tak cianga vantung leinuai-ah amah a lian pen ahihna a ngah theih nadinga hong kiniamkhiatna, hong tuahsukna in ah bang ngah ding? A sang pen pan a hong tuah ding, a tungah kahto kik ding. Ma sungah going down to come up. mete, hong tuaksuk, kahto kik nuam lua kisa bang cia, hong tuaksuk, tua dana Topa, tua na thahlup, dena sila bang a om ina, thahlup a thuakna na Topa le Khrih, Khrih na thah uh pen, Topa le Khrih in Pasian ina a bawl khin hi, Pasian Topa na bawl khin hi ci. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen.